Жэл бүри февралиин 8-да Оросой эрдэмэй үдэр тэмдэглэгдэдэг. Энэ ехэ һайндэр монгол арадууд буддын шажан болон Түбэд орониие шэнжэлгын хүреэлэнгэеэ алад гараагүй. Буряадай эрдэмэй түбэй байшанда эрдэмэй сесси үнгэржэ, үнгэрһэн жэлэй дүнгүүд, мүншье байгшаһан түсэбүүд соносхогдобо. Энэ гол удхань хадаа бүхы арад ажалша зонойнгоо дүнгүүдые хаража, хэмнай ямар ажал хээ гээшэб, ямар дүнгүүдтэ хүрэһэн байнаб гэжэ тэмдэглэдэгбди. Энэ хэмжээ ябуулгада элдэб эмхи зургаануудһаа түлөөлэгшэд уригдаһан байна. Мүн эрдэмэй сессиин үедэ уласаймнай эрдэмэй габьяата ажал ябуулагшадые шагналгын баяр ёһолол үнгэрөө. Буряад арадта аша габьяа ябуулһан гэжэ тиимэ медаль намда бэрилһэн байна гээшэ мүнөөдэр. Мүнөө энэ хүндэ сагта бэе бэеэ алдаагүйгөөр, энэ буряад арадайнгаа нэрэ үшөө үүдэн бодхоожо ябаха гээд, бидэ бултандаа ябаха ёһотойбди. Мүн лэ энэ хэмжээ ябуулгада «Буряад ороной түүхэ», «Түбэд эмнэлгын атлас» гэһэн номуудтай танилсалга үнгэрөө. Монгол арадууд, буддын шажан болон Түбэд орониие шэнжэлэлгын хүреэлэнгэй ажал ябуулга дэлхэйн удха шанартай гэжэ тэмдэглэмээр. Юундэб гэхэдэ, мүнөө сагта бүхы буряад арадта уг гарбалаа, арадайнгаа түүхэ мэдэхэ шухала. Даша Шархунаев, Владислав Цыбенов, Буряад ТВ. Баргажанай аймагай Максимиха тосхондо нангин Байгал далайн мүльһэн дээрэ заншалта болоһон табадахи «Снежные открытки» гэһэн үбэлэй уран бүтээлэй фестиваль февралиин 14, 15 үдэрнүүдтэ үнгэрхэ. Энэ фестивалиин хэмжээндэ Байгалай мүльһэн дээрэ 10,8 метрэй хэмээ 30 открыткануудай дунда «Сагаан зураг» гэһэн мүрысөөн үнгэргэгдэхэ. Мүн фестивальда ерэһэн олон тоото айлшад янзын мүрысөөнүүдтэ, бэеын тамирай элдэб үүсхэлнүүдтэ оролсохо, олоной хабаадалгатай ёохор нааданда хабаадаха аргатай байха. Би бүхы манай нютагаархидые энэ конкурста хабаадаха урижа байнаб. Самое основное в фестивале — это, конечно же, чтобы приехали люди, и праздник будет у нас для гостей, для жителей Республики Бурятия. Будем рисовать большую снежную открытку 40 на 50 метров со знаком восточных гороскопов. То есть каждый человек может стать под своим годом рождения и нарисовать свой знак, чтобы в следующем году очень везло. Энэ фестиваль байгаалидаа гамтайгаар хандалгада һургана. Юундэб гэхэдэ, зурагууд мүльһэнһөө болон саһанһаа бүтээгдэхэ болоно. Буряад Уласай засагай газар, Буряад Уласай аяншалгын яаман, «Байгал» гэһэн аяншалгын мэдээсэлэй түб ба «Кумуткан» гэһэн зошод буудал тус хэмжээ ябуулга эмхидхэгшэд болоно. Даша Шархунаев, Нима Раднаев, Буряад ТВ. Аузаг эрдэмэй дээжэ, айгаза эдеэнэй дээжэ. Дээрэһээ доошо хүндэлэн, урдань ойгуурай үзэглэл дээрэ үндэһэлэгдэһэн хуушан монгол бэшэгээр элинсэгүүднай бэшэгтэ ороһон түүхэтэй. Мүнөө үедэ буряад үзэг кирилл болоһоншье һаа, урданай үзэсхэлэн, гоё монгол арадуудые нэгэдүүлдэг бэшэг буряад арад дотороо дэлгэрһээр. Үхибүүдые буряад хэлэндэ һургаха гэжэл тиимэ нэгэ оролдолго эхилэгдээ. Тиигээд басагамни тэрэнээ боложо, иимэ нёдон жэл басагаяа энэ «Титэм» иимэ һургуулида оруулаад, тиигээд ехэл иимэ амжалтатайгаар һуража эхилээ, тиигээд дуратайгаар эхилээ. Ямаршье наһанай зон «Титэм» арт-студи руу үндэһэн бэшэгтэй һурахаа ерэдэг. Тус монгол бэшэгэй студи Арюна Булгутова, Туяна Тахеева хоёр хамтаржа байгуулһан юм. Энэ хугасаа соо тэдэнэр 100 гаран шабинарые монгол бэшэгтэ һургажа гаргаа. 2023 ондо бидэнэр юугээ, «Титэм» арт-студи байгуулһан байгаабди. Манай багша Арюна Болд Монголһоо ерээд, за, та манай, минии шабинарни, саг ерээ, студи нээгты гэжэ хэлэхэдэнь. Тус студи байгуулагшад «Шэдитэ бэри» гэһэн үзэсхэлэн эмхидхэжэ, эрхим шабинарайнгаа ажалнуудые айлшадта дурадхаба. Студиин филиал Мухар-Шэбэрэй аймагта байгуулха дурадхал Галтай нютагта ажаһуудаг шабинарынь оруулһан байна. Гадна элдэб үедэ монгол уран бэшэгтэ һургаһан шабинарынь тус студиеэ, байгуулагшадаа, багшанараа амаршалба. Гэрэлма Жигдэлмеева, Эрдэм Бадмаев, Буряад ТВ.